podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Noswaith dda, croeso i podlediad, a fel rhywun sy'n cefnogwr i'r Gweilch a deiliad tocyn tymor sy'n taithio tair awr a hanner un ffordd ar gyfer pob gêm cartref, mae'n noson anodd iawn i fi a cefnogwyr uh, sicr uh, o'r Gweilch. Oce, okay, pawb, uh, a awn ni syth i mewn i pethau hynna heno. Uh, sôn am lan, llanast. Ar ôl uh, cyhoeddiad nos Lun gen Undeb Rygbi, dim, dim ond y pnawn ma, ni wedi uh, cael cyhoeddiad arall gen yr Undeb, uh, ac uh, mewn uh, wedyn neges gan Lance Bradley, y CEO yr Gwylch, Bydd Y11 yn gobeithio bod perchnogion ar y ddau tîm, y Gweilch a'r Caerdydd, tymor nesaf, ac hefyd mae'n ymddangos bod yr URC wedi cytuno ar hyn. Beth, beth mae hwn yn golygu i'r Gweilch ac i Gaerdydd am y dyfodol, mae'n anodd deud. Ydy Gweilch yn diflannu? Mae fi a wrach pobl yn naturiol yn cymryd bydd hyn yn golygu diwedd rygbi proffesiynol yn Abertawe, ail dinas yn uh, uh, Cymru, a rygbi yn diflannu yn fanna. Dafydd, allwn ni dechrau gyda'r meddyliau chdi a hyn, a wedyn Andrew, gei di dod chdi a safpwynt Caerdydd. So, Daf, be ti'n gallu cael allan o hwn? Wel, ar ôl wythnosau o yym storïau, rai storïau ffug, rai storïau yn agos iawn i'r gwirionedd, fel ni'n deall nawr, ar ôl wythnosau o yy ddim yn gwybod, yym pendroni, falle becso tipyn bach, 'y ni nawr fel cefnogwyr yn wynebu gwacter mawr, a yym mae e fel fel cefnogwr y Gweilch yy yn yn dorcalonnus ac yn drist, ond yym Yn waeth na hynny, wrth gwrs, yn bersonol, dwi'n nabod llawer o bobl sydd dal yn gweithio o fewn y cyfundrefn. Um, dwi'n nabod pobl sydd yn gweithio yn yr uh, Ospreys in the Community, sy'n gwneud job gwych o gwmpas yr ardal. Um, ffrindiau fy mab sydd gyda cytundebau, cyn ddisgybl yn y Gweilch sydd gyda cytundeb, a hefyd mae gen i aelodau teulu sydd gyda cytundebau academi um, ar hyn o bryd. Um, ac i nhw dwi'n teimlo yr, um, y, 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 y fwyaf. Uh, iddyn nhw mae'r uh, colled yn mynd i fod y fwyaf. A gyda unrhyw sefyllfa lle mae pobl yn colli bywioliaeth, mae e'n um, pwnc llosg mawr ac yn trist iawn, ac i nhw rydw i'n teimlo drostyn ar yr eiliad yma. Nid dros fy hunan, nid dristwch fy hun fel cefnogwr, achos dwi'n gallu cefnogi pethau arall a gwneud rhywbeth arall ar Dydd Sadwrn. Um, uh, a byddai'n darllen lan am pethau arall ar social media, ond i nhw rydw i'n um, cydymdeimlo um, ar, ar hyn o bryd. Um, beth ydyn ni'n gwybod? Wel, am wythnosau, ni wedi cael diffyg cyfathrebu, wrth gwrs, gan y Welsh Rugby Union, er maen nhw wedi cyfathrebu rhyw ffordd yn eu steil eu hunain, uh, trwy ambell i newyddiadurwr, a dwi'n mynd i ddefnyddio'r term newyddiadurwr yn y, yn y ffordd fwyaf llac a gallaf. Um, mae shwd gymaint o straeon wahanol wedi bod yn, yn, yn bownsio o gwmpas y lle yma. Um, ni ddim yn gwybod yn union pa un i, i ceisio uh, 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 feddwl uh, amdanyn nhw. Um, chybod, a fel fi wedi bod yn dweud wrth lot o bobl, uh, a stopped clock is right twice a day. Ac yn anffodus, dyna yn union y safon o newyddiaduriaeth sydd wedi bod um, o gwmpas y lle yma um, lle ni wedi trio cael gwirionedd, ni wedi trio cael rhyw fath o datganiadau, rhyw fath o, o uh, gadarnhad oddi wrth um, y, y, y term Saesneg yw custodians of the game. Um, ond yn anffodus, mae dyn ni part-timers, mae dyn ni pobl sydd yn byw tu fas Cymru, sydd yn lliwio ein dyfodol fel cefnogwyr rygbi Cymru, sy'n peth trist iawn. Um, um, ond dyna ni, dyna lle ni, a yn anffodus mae'r Welsh Rugby Union wedi cael ei arwain ganddyn nhw am flynyddoedd, a dyna lle ni, dyma lle ni nawr. Um, peth trist, ond peth um, sydd yn rhoi tymed bach o ryddhad a tymed bach o hyder mewn ffordd, um, lle y person fwyaf onest uh, yn yr holl broses heddi wedi bod yn Rob Stewart, arweinydd Cyngor Ab uh, Sir a Dinas Abertawe, heddi wedi wneud datganiad pwerus iawn mm -hmm. ar ôl cyfarfod byr gyda Abi Tierney a Lance Bradley, a fe yn dweud yn ôl eu geiriau nhw neu yn ôl eu syniadau nhw, does dim dyfodol hir dymor i'r Gweilch um, yn Abertawe, ac felly ni fydd yr buddsoddiad o 5 miliwn o bunnoedd uh, gan y sir tuag at y prosiect yn St Helens, um, sydd i bob pwrpas yn dweud y cwbl i ni nawr, a fi'n ddiolchgar i Rob Stewart am ei geiriau cadarn a'i phendantrwydd ef, a'i onestrwydd, achos yn yr holl peth, dyn ni ddim wedi cael, am ba bynnag reswm, ni ddim wedi cael gonestrwydd oddi wrth Lance Bradley, ni ddim wedi cael unrhyw wybodaeth oddi wrth Y11, a ni wedi cael pob fath o wybodaeth, ond dim byd swyddogol o gwbl gan yr Undeb Rygbi Cymru, a um, dyna lle i ni. Um, mae'n swnio i fi bod nhw wedi mynd gyda'r syniad fwyaf cyfleus iddyn nhw i gael gwared o'r baich o redeg Caerdydd am flwyddyn arall. Um, mae e wedi taro fi, efallai, bydde wedi bod yn well i gael rhyw fath o broses ymgeisio oedd yn agored gyda meini prawf clir uh, cytuni, uh, wedi cytuno, ond wedi'r cyfan, um, byddwn ni ddim wedi bod yn hyderus iawn pe bai rhaid i ni mynd yn erbyn uh, y meini prawf yna, gan gwybod sut mae'r Undeb Rygbi Cymru wedi gweithredu nawr. Um, ac felly gyda hwnna, i ni nawr yn wynebu vote of no confidence, efallai ar ôl proses penderfynu um, gyda Y11 a Caerdydd. Um, a bydd yr, ams bydd yr amseru hwnna yn creu problem os nad yw Cymru yn llwyddiannus yn y chwe gwlad. Fe fydd y clybiau yn grac. A pwy a ŵyr, um, falle bydd y podlediad hyn yn siarad am yr un peth mewn 6 mis, blwyddyn, pwy a ŵyr. Ond be ni yn gwybod yw bod Rob Stewart wedi bod yn onest gyda ni a wedi tynnu'r gwirionedd allan o Abi Tierney o'r diwedd a wedi datgan does na ddim dyfodol i'r Gweilch um, yn yr hir dymor. A ni hefyd yn gwybod bod vote of no confidence ar y ffordd. Ac ar ôl hwnna, dyna, dyna gyd sydd gyda ni. Dau ffaith yna sydd wedi dod o clybiau canolbarth Morgannwg ac o Rob Stewart. Mae rhaid ni delio gyda ffeithiau. Cyn fod dwi'n just gyflwyno Andrew, just i fel cefnogwr y Gweilch, jyst deud, dwi'n falch iawn o'r cefnogaeth dyn ni wedi cael gen CF Trust, 10 Trust hefyd, ond dim bai cefnogwyr Caerdydd mae hwn wedi digwydd. So Andrew, just eisiau chdi bod yn sicr, you know, di neb yn deud bai Caerdydd i hwn, ond sut ydych chi'n teimlo fel cefnogwr o Gaerdydd heno? Ie, yeah, pryd nes i glywed y newyddion, meddwl yn dydd Llun, o'n i'n grac iawn, a y peth pwysica yw pob cefnogwr fi wedi siarad i yn grac iawn hefyd gyda'r sefyllfa, yn enwedig wrth ystyried oedd consortium Martin Ryan oedd un o'r bids arall, a lot o bobl yn cefnogol o'r cynllun nhw, a enwedig clywed oedd Richard Collier-Key wedi dweud bod e'n fodlon gadael os oedd um, bid Y11 ddim yn mynd trwyddo. Mae hwnna wedi wneud, wneud i fi lot fwy grac. Um, Clywed y pethau o'n nhw wedi dweud yn San Steffan um, ddoe, wedi wneud fi'n grac iawn hefyd. A ie, yeah, yn sicr mae'n mae'n amhoblogaeth iawn um, ymhlith cefnogwyr Caerdydd. A fel fi wedi dweud yn barod um, wythnos yma, sa'n sa hollol siŵr o safbwynt Y11 um, sut maen nhw'n elwa o'r sefyllfa yma. Sa'n siŵr be maen nhw'n ceisio wneud. Yr unig budd fi'n weld yw tawr mae'n ffordd lot fwy haws i'r undeb torri tîm. Hwnna'r unig be fi'n gweld yma. A gwyd, nes i weld hefyd, um, mae yna peth ar Wales Online ynglyn â falle super club o Cardiff Ospreys a ch'mod os os ma' hwnna'n ddigwydd chi'n mynd i colli lot fwy o gefnogwyr na chi'n mynd i ddenu a mewn sefyllfa 'na fi'n meddwl bydd well well gen i gweld Caerdydd yn cael ei dorri fel tîm yn hytrach na super club fel 'na. Yym so ie mae'n mae'n sefyllfa jyst drist iawn. Yy fi wir yn cydymdeimlo gyda pobl, yy pawb sydd ynghlwm â'r Gweilch mewn unrhyw ffordd. Yym ie fi yym ma' jyst fi wir yn pryderu am dyfodol nawr rygbi yng Nghymru. Yym yr unig peth sy'n falle positif yw gweld yy yr ymateb pawb, yym hyd yn oed rhai sydd ddim yn cefnogi Caerdydd neu'r Gweilch, yym faint maen nhw'n erbyn beth sy'n digwydd reit nawr. Ma' hwnna'n rhywbeth bach positif, ond ie, pryderu am be yw'r dyfodol a siŵr o fod mewn wythnos nesaf neu mis nesaf, mae 'na lot yy mwy yn mynd i ddod mas sydd yn mynd i wneud pawb lot fwy grac. Diolch. Gareth Owen, rhywbeth ydych chi eisiau ychwanegu? Um, yeah. Cer di, Gareth. Na, cer di. Diolch, boi. Na, just o safbwynt um, Scarlets a, wel, safbwynt well, cefnogwyr ar fi siarad â, sneb fi wedi siarad â, chwod, mae yna ma na, ma na cystadleuaeth brwd ffyrnig weithiau wedi bod rhwng ni a'r Gweilch a Caerdydd. Ond amlwg Gweilch, jyst lawr y hewl o'n i, chwod, uh, local rivalry, y, y darbys Cymraeg mawr. Fi jyst ffili credu, twod, sneb, sneb o pwy fi wedi siarad â o'r gorllewin de, yn, yn cael unrhyw pleser o hwn. Chybod, ma, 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 ni wedi bod mewn sefyllfa ble ni o dan fygythiad, mae'r ma ang, uh, angysondeb o, o, o gyfathrebu wedi bod yn erchyll. Ma, tywod, ma, ma, fi, fi dim ond jyst yn gallu meddwl sut mae'r chwaraewyr yn teimlo. Um, I golli uh, chybod, y tîm ni bod cystadlu mwyaf brwd erbyn am, am, am 20 mlynedd, y tîm, by, by, by Daf siŵr yn gweud hwn, y tîm sy'n rhoi siwgr i rygbi Cymru, ardal Abertawe, Castell Nedd, Aberafon, chwer ardaloedd yma, ni wedi gweld sut mae, twa, ni wedi, ni wedi cael um, chwyldro rhyw 20 mlynedd yn ôl neu beth bynnag oedd e pan ath popeth yn ranbarthol. Ni wedi gweld yr effaith o ran cefnogwyr a, a diffyg rygbi ranbarthol yn y cymoedd. Um, chybod, um, ar ôl i'r Celtic Warriors mynd ac yn y blaen, ardal Pen y Bont, eto doi, um, doi, doi ardal môr, yn draddodiadol mor canolog i, i, i chwaraewyr, um, chybod, mor slentog, uh, hotbed o rygbi fe yn Saesneg. Um, fi jyst ffili credu bod ni, bod ni ar y pwynt yma. Um, a, a fel mae Daf wedi gweud yn barod, fi, fi yn teimlo dros y pobl, twod, cefnogwyr, mae'n un peth, ni'n colli tîm, so i'n gweld hwnna ar lefel cefnogwr, so i'n gweld fel mae colli tîm, yn ewedig tîm o'r cryf a'r gweilch yn mynd i helpu y tîm genedlaethol. Ar lefel, fel mae Daf wedi sôn am bersonol, fi yn teimlo dros uh, y pobl sydd yn dibynnu am tywod, morgeisiau nhw ac yn y blaen uh, uh, trwy'r y busnes o'r gweilch. A jyst ffili credu yn, yn 2026 bod siwg diffyg cyfathrebu wedi bod gyda'r gyda'r chwaraewyr, gyda'r pobl, uh, sy, sy, chwod, yr, y pobl sy'n gweithio ac yn y blaen, yr hyfforddwyr. Um, ni wedi clywed yn barod uh, chwod, Mark Jones a y chwaraewyr yn cerdded allan a mae'n mae, mae tor colonus. Dyw hwn ddim yn sefyllfa dda. Andrew, ti wedi gweud yn barod, ti wedi cael lot o negeseuon o bobl sy'n cefnogi Caerdydd a'r Gweilch. Ti'n bod, dyw hwn ddim yn dda am, am rygbi Cymru o gwbl, a, a fi ddim yn gweld, a chybod, mae dyn ni pencampwriaeth chwe gwlad i paratoi am. Mae'r, fi'n gwybod ni'n siarad mewn wedyn, ond mae'r mae sgwad sydd wedi cael ei, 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 ei cyhoeddi dyddiau yn ôl. Sneb yn siarad am y sgwad. Ti'n sneb yn braidd siarad am pwy sy'n mewn, pwy sy'n mas, pwy sy'n heiddi bod mewn. Mae'n hollol, hollol sidetracked i'r i'r trychineb arall yma. A mae hwn yn atgoffa fi o pan oedd y chwaraewyr bron mynd ar strike tair, pum mm. mlynedd yn ôl. Tair um, mlynedd yn ôl, ie. Ie, ti'n bod, um, oedd hwnna wythnos cyn gêm Lloegr, oedd gêm Lloegr bron ddim mynd ymlaen, ti'n bod, gêm cynta'r chwe gwlad. Sneb yn edrych ymlaen i dynodau lawr yn Gyrdydd, sneb yn edrych ymlaen i y gemau yma ar, ar, ar hen, chybod, cystadleuaeth rhwng Lloegr a'r Alban. Mae dal miloedd o tocynnau ddim wedi cael eu gwerthu. Mae'n hollol trychinebus. Oce, okay, diolch, diolch Gareth. A, and Owen? Does dim llawer arall i ychwanegu fyny. I mean, o ran y Dreigiau, mae fe'n... Wel, mae'n sefyllfa rhyfedd i ni fod fel chwaraewyr, fel cefnogwyr, i ddweud y gwir, taw ni, mae'r pwysau wedi codi oddi wrthon ni fel rhanbarth, fel arfer, am byti 10 mlynedd nawr. Mae ni oedd y Ni oedd y clwb oedd first to chop, oedd pawb yn coeddi get, yeah, if we got rid of the Dragons now, bydd popeth yn iawn, a bydd gallu arwain yr arian. So mae'n bach yn rhyfedd i, i glywed y safbwynt y clybiau eraill, enwedig gan bod nhw'n clybiau yn hanesyddol, taw nhw yw mwy o llwyddiannus yn y gynghrair yma, nhw sydd wedi ennill yn y gorffennol. A chi'n clywed Tia yn siarad heddiw, T'mo', mae'n amlwg dyw e ddim yn hapus iawn fel hyfforddwr yng Nghymru. Mae fe ei hunan 'di god allan a dweud nawr dyw e ddim yn cytuno efo'r ffordd maen nhw'n rhedeg a mae fe'n cydymdeimlo efo'r chwaraewyr, chwaraewyr mae'n dal yn agos efo, chwaraewyr sydd yn hyfforddwyr neu pobl mae fe'n nabod. Ac fe ei hunan fel hyfforddwr yn y gynghrair yng Nghymru yn dweud dylsen ni dal cael pedwar clwb rhanbarth yn gynrychioli. So dyw e ddim yn hapus. Os 'y ni'n edrych am pobl yn dod at ei gilydd achos 'y ni'n mynd i torri lawr at tair rhanbarth, wel mae hwn 'di jyst dangos sneb â diddordeb ar hyn o bryd. Cefnogwyr, mae'r chwaraewyr yn grac, mae'r Mae'r hyfforddwyr clybiau 'ma, dyw e ddim jyst... sdim, mae'n amlwg sneb yn cyfathrebu yn glir efo pobl eraill, a mae cwpl o bobl ar y top, fel dwedodd Daf, yn gwybod be maen nhw'n trio wneud, ond, wel, ymhen be, 5 mlynedd, bydd nhw hyd yn oed dal yn rhan o'r WRU? Wn i ddim. Ond dyna beth sydd yn siomedig, bod mae angen i ni bwrw ymlaen, ond mae fe'n anodd nawn, iawn i'w wneud nawr. So, na ni, ymlaen â ni. Oce, okay, ymlaen â ni hefyd. Roedd y rhywfaint o rygbi yr wythnos diwethaf. Bydd ni'n dechrau gyda Scarlets a dychwelyd Nigel Davies i'r clwb rhanbarthol. Gareth, be ych chi'n meddwl am, uh, am, am y gêm yn erbyn Northampton? Ie, yeah, eto, um, roedd na, fel wedes i, wythnos diwetha am y gêm yn erbyn Pow, chwbod, oedd mynd lan i Franklin's Gardens wastad mynd i fod yn, yn her enfawr i'r tîm, yn enwedig tîm sy'n mor ddihyder ar hyn o bryd. Er maen nhw wedi dangos bod na, um, mae yna ma fflachau, mae'r ma ceisiau ni wedi sgori yn yr, yn yr holl gemau Ewropeaidd. Fi'n credu mae'r, mewn ffordd od, mae'r ma, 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 um, ma campaign Ewropeaidd wedi dangos i ni mewn rannau bach be mae'r bois gallu wneud. Um, fi, fi wedi sôn yn barod yn y podcast diwetha, bois fel McLeod, Elias, Eddie James, really wedi dod mlaen yn dda. A mae rhaid fi fod yn onest, o'n i ddim yn disgwyl naw o chwaraewyr uh, yn y garfan. Um, fi'n falch i weld bois fel Elias nôl, fi'n credu mae fe'n heiddi lle, e, bois fel McLeod. Fi'n gwybod dewn ni oto hwnna wedyn, ond mae hwnna'n adlewyrchiad i fi o faint mor dda mae unigolion wedi, wedi ware. Um, ond ar diwedd y dydd, oedd e dal yn golled. Uh, sgorio ni ceisiau dda, ond anghysondeb gyda'r uh, gyda scrum. Um, chwa, ni, o'n i'n gryf yn y scrum yn erbyn Pow am ryw awr uh, wythnos diwetha. Uh, o'n i'n methu cystadlu am y gêm cyfan erbyn scrum uh, Northampton. Twa, maen nhw'n llawn ser, Lloegr a'r Llewod wrth gwrs. Um, ie, yeah, mae'r ma sefyllfa'n gyfan yn, yn rygbi Cymru nawr, dyw e ddim yn helpu, mae'r awyrgylch de ddim yn helpu y diffyg hyder y tîmoedd sydd yn, chymod, yn amlwg yn, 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 yn ffindo fe'n her i ennill gemau. Mae ma, ma angen y Scarlets gael rhyw fath o gêm. mae rhaid ni ennill. mae rhaid ni ennill gêm a mae'n teimlo fel bydd y perfformiad, fi'n gwybod, blydde, blydde nôl, Steve Hansen wastad yn sôn am Gymru, the performance, not the result. Wel, am faint, fi'n gwybod mae Nigel Davies wedi dod mewn nawr, faint i ni fel cefnogwyr mynd i parhau bod fel, o, oh, sgoron ni ceisiau dda, oedd y boys yn un dda, ond mae'r canlyniad dal ddim yn erbyn ni. So, siomedig ar y cyfan eto. Um, fi falch am y boys sydd wedi dod, dod mewn i'r garfan a ennill llefydd nhw. Ond, um, yeah, ni, ni, ni dal yn tîm hollol ddi-hyder ar hyn o bryd nawr. Um, gen i weld beth ddaw uh, wythnos nesaf nawr yn erbyn tîm dda arall o Iwerddon y Ulster. Be oedd yn be yn dda i fi oedd Peel cyn dydd Sul yn edrych yn unig iawn. A jyst y ffaith ath Nigel Davies a'r hyfforddwyr eraill efo fo yn, yn y stand. Mm. Just, mae just, ma nhw just rhywbeth gwahanol i fi. A gobeithio fydd pethau yn gwella uh, lawr yn uh, Parc y Scarlets. Yeah. Oce, okay, a ni troi rwan i Andrew. Taith anodd iawn i'r gair y wisg, i Exeter. Andrew, be ydych chi'n yeah. am y gêm? Ie, yeah, ddim, ddim lot o bethau positif i sôn am o safbwynt uh, Caerdydd. Um, yeah, oedd e just yn gêm, oedd y tîm di, oedd di cael ei ddewis ddim wir tîm gore. O'n i'n gallu chwarae'n wedig gyda Ioan Lwyd jyst i dod nôl o'r anaf a oedd e'n dechrau deg um, gyda neb ar y fainc oni bai am Rory Jennings yn chwarae deuddeg a falle mae fe'n gallu slotio mewn fel rhif deg ond jyst pryd mae tîm fel Caerwysg mor gorfforol pob tro pryd ni wedi cael y bêl o jyst dim patrwm neu trefn o gwbl. A wedyn, ie, yeah, o, o hwnna, oedd, oedd e ddim yn sioc i weld o'n i ddim wedi sgorio dim pwyntiau. Um, ni'n anlwcus, nath um, Tom Bowen sgorio cais wir dda. Oedd, um, anffodus, oedd meddwl Domachowski wedi gollwng y bêl just cyn. Um, so yna anffodus. Ond ie, yeah, o'n i wedi mynd fyna disgwyl dim cael lot, ond just hapus bod i, i rai raddau bod ni dal llwyddo, ond siŵr o fod Benetton i ffwrdd yn y 16 ola ddim yn mynd i bod yn gêm dda. Um, yr unig peth positif o'r gêm o safbwynt Cymru oedd, um, oedd Daf Jenkins i chwarae'n really dda. Oedd e'n mor gorfforol, oedd e'n oedd e bron, fi'n meddwl oedd e'n oherwydd mae'n um, ambell chwaraewyr mae wedi chwarae'n rhyngwladol gyda, ond oedd e jyst yn mynd mas o'i ffordd i bron jyst brwydro yn erbyn pob chwaraewr Cymraeg. Um, oedd 'na un foment pryd nath e cymryd Ieuan Llwyd mas, sydd jyst i dod nôl o anaf. A ie, yeah, fi'n siŵr um, oedd Ieuan di uh, teimlo fe pryd oedd ar y llawr. Ond ie, yeah, um, probably gêm um, bydd yn dda i anghofio. Oce, okay, diolch. Daf, nos Sadwrn Cae Bragdy. Uh, be digwyddodd? Wel, uh, os ni'n mynd nôl wythnos, o'n i, oedd, oedd trafodaeth ynglyn â um, dewisiad y carfan uh, am y diwrnod, a fi'n credu o'n, on, on i'n iawn i, i becso falle am y newidiadau a, a ddaeth uh, yn sgil um, cyfnod da dros y Nadolig. Um, oedd e'n wir am wythnos cyn ni hefyd, a fi'n credu um, er mwyn ceisio wneud sens allan o'r holl peth, fi'n gwybod Mark Jones yn trio cylchdroi y carfan i bod yn barod am y ffenest ryngwladol, a um, ambell i berson i cael ei restio. Chymod, i ni fel cefnogwyr gyda'n barn ni, ond yn amlwg i ni ddim yn yr, uh, yr, y sedd fawr fel petai, a bod rhaid i ni fe jyglo'r sgwad a trio cadw pobl yn ffres, trio cadw gorffwys pobl. Um, pan dath Moriarty arno, nath e dangos yr un fath o awydd a mae e'n wastod, dylse fe wedi dechrau fi'n credu, um, ond chymod, dyna, dyna fel ma fe. Uh, yn y diwedd, yr un stori ni wedi bod yn dweud am yr wythnosau diwethaf, bod carfan ni ddim yn digon gryf i i ail-wneud ac ail-godi'r safon pob wythnos a ceisio cynnal y safon yna. Um, Gaethon ni cyfnod da dros yr wyl, yr emosiynau a chwarae'n dda, chymod, yn erbyn Caerdydd, yn erbyn y Scarlets, a ceisio codi unwaith eto, codi stêm i ffwrdd yn Zebre, a wedyn i gytref yn Montauban, tîm cryf iawn, er bod nhw wedi gwneud lot o newidiadau, uh, Montauban, Um, chymod, oedd e, oedd e just rhy bell mewn, mewn un cyd-destun, lle bod ni'n ceisio mynd ar ôl y buddugoliaeth yna. O'n i ddim yn bell off, a fi credu o fewn falle y cwarter olaf, o'n i'n mynd mewn gyda rhywfaint o, o um, uh, uh, chymod, uh, bod ar y blaen, ond oedd e'n gorfod yn y diwedd. A nhw'n cryf, cryf off, off, off y mainc gyda nhw, uh, yn enwedig yn y pump blaen, a fi'n credu dyna'r problem sydd gyda ni yng Nghymru ar hyn o bryd, bod ni ddim cystal â, â tîmau mawr Ffrainc, tîmau mawr Lloegr, um, gyda'r yr egni maen nhw'n gallu gael, a hefyd y, y, y profiad maen nhw'n gallu gael oddi ar y mainc. Chymod, ni'n dueddol o defnyddio, mae boys dyn ni o'r mainc, pobl fel Cam Jones a, a Cian Heyer, a maen nhw reit ar ddechrau i gyrfa nhw yn dysgu crefft. Um, a mae hwnna'n wir am, am lot o sefyllfaoedd. A yn anffodus, uh, fel ma fe, sefyllfa yng Nghymru, dyna beth sydd gyda ni. Um, pwy a ŵyr os mae'n mynd i gwella neu beidio, mynd lawr i tri, pwy a ŵyr. Ond um, yn anffodus fi'n credu y dyfnder a gyda'r cryfder sydd yn taro ni yn y, yn y gweilch yn debyg iawn i'r tîmau arall. A uh, dim digon. Siomedig iawn achos pe bai ni wedi ennill y gêm, byddwn ni wedi cael gêm cartref yn y bragdy, um, sy'n bwysig iawn mewn gemau um, yr 16 olaf, ond um, mae rhaid i ni nawr teithio i Ulster. Um, neu lle Ulster neu Benetton bydde fe, fi ddim yn gwybod pa un yw'r Ulster. Yw'r un i fynd. Na, na, fi'n gwybod, ond byddwn ni ddim yn gwybod pa un i ni, byddwn ni well da mynd, i fod yn Na, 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 sorry, sorry, sorry. Ond, ie, um, yeah, chymod, neu lle Benetton i ffwrdd neu Ulster i ffwrdd, take your pick, ond uh, dau tîm eitha cryf gartref a mae rhaid ni mynd i Ulster um, i, i rolio'r dice fel petai. Wel, just deud, dwi wedi bod i Belfast i waith fel y blaen. Uh, dim i'r gêm rygbi, ond lle, lle gret i mynd am pen wythnos. So, Ie, yeah, a fi'n credu mewn sawl cyd-destun maen nhw'n uh, ma nhw croesawgar iawn, ond nid ar y cae rygbi. Na, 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 na. na. Gyda'r tîm fel Ulster hefyd, a fi'n gweud hwn fel, ni'n ni, ni, ni disgwyl, ti'n maen nhw'n dod i ni wrth nes, wel, siarad hyn, maen nhw'n, yn amlwg, Leinster, maen nhw ddim wedi colli lot o chwaraewyr yn y chwe gwlad chwaith. Maen nhw'n mynd i gyda nhw, am, am, am y tro cyntaf ers chydig o flynyddoedd nawr, ti'n maen nhw wedi cael ei weld falle fel y trydydd tîm yn Iwerddon, neu ddim lot rhwng nhw a Connacht falle. Mae'r bulk o'r uh, chwaraewyr yn amlwg dod o Leinster, a wedyn uh, ambell i ser o Munster, a un neu ddau o Ulster fel arfer. Mae ma, ma, ma garfan nhw'n yn, yn, yn sefydlog iawn. Dyn nhw ddim mynd i colli lot o chwaraewyr am y chwe gwlad. Maen nhw'n mynd i fod yn gryf yn, yn gyson trwy'r pencampwriaeth, yn enwedig mewn i, chybod, e, Chwefror, Mawrth, um, ti'n bod, yr um, cwt y tymor, efe. So maen nhw'n mynd i, ie, yeah, fel ti'n gweud, maen nhw'n mynd i bod yn tîm anodd iawn i curo, a maen nhw, ma, maen nhw ar yr up uh, eleni yn sicr. A i, i gorffen, uh, Owen, I just deud, dwi wedi bod ar y pod dros blwyddyn rwan, a mae tro uh, cyntaf erioed, dwi wedi dweud, uh, y tîm gorau yng Nghymru nawr yw Dreigiau. Uh, herwydd, uh, so be fedrwch chi, dod a, be ydych chi'n meddwl am, am, am y canlyniad uh, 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 y Dreigiau? Um, Wel, mae patrwm wedi, wedi dod yn amlwg yn weddar. Maen nhw'n maen nhw'n elwa o disgyblaeth gwael y timoedd maen nhw'n chwarae yn erbyn ar hyn o bryd. Welwch chi yn erbyn y Scarlets cwpl o wythnosau yn ôl, yn yr ail hanner, a wedyn yr un peth yn erbyn Newcastle. Gêm agos, falle bach yn dyl yn y, yn y hanner cyntaf. Newcastle yn sgori cais cyn y hanner um, o gamgymeriad, ond wnaethon nhw cymryd mantais ohoni. A wedyn mae chwaraewyr Newcastle, un neu ddoi penderfyniad mynd yn erbyn nhw, a mae pac, mae cryfder y tîm cyntaf sydd efo ni, a ni wedi sôn am hyn yn y gorffennol. Pryd mae y chwaraewyr gore y Dreigiau'n chwarae, maen nhw'n dechrau adeiladu rhywbeth sydd yn cyfuno, mae'r pac, mae'r cyd-chwarae yn y canol, mae fe'n mae'n braf i weld. Um, a just browd iawn o'r ffordd maen nhw'n chwarae. Mae fe'n, um, fel maen nhw'n entertaining rugby. Dwi erioed wedi gweld Rio Dyer yn chwarae mor hyderus a ma fe ar hyn o bryd, a naeth, nawn ni sôn am hwnna fel wnaethoch chi gyflwyno'r Dreigiau. Ni yw'r tîm gorau yng Nghymru, ond ond dau chwaraewr sydd wedi cyrraedd y carfan, er mae Tandy bod, wedi bod yn gwylio'r gemau yma. Nawr, dwi'n deall bod steil gan y Dreigiau, mae, maen nhw wedi elwa o pwy maen nhw wedi bod yn chwarae. Ond mae lot mynd ymlaen na, ni wedi sôn am sut mae Tia Tia di creu um, creu teulu lawr, lawr fyna. Uh, o'n i'n falch iawn i weld bod Patrol a Lydiate yn rhan o garfan Cymru hefyd fel y fforddwyr. So mae pethau'n dechrau dod bach fel Ulster, fel o ti'n dweud Gar, bod nhw'n tîm falle sy'n elwa o bod dyn nhw ddim yn boblogaidd, dyw lot o chwaraewyr ddim wedi gadael, maen nhw'n dod at ei gilydd, mae hyder falle 'da nhw yn y ffaith bod y drama yn gyd yn digwydd bellach lawr yr M4, um, ac maen nhw'n maen nhw'n just mynd allan a joio. A ar hyn o bryd mae 'da fi doi ffrind sydd wedi bod lawr i'r gemau yn ddiweddar, a maen nhw'n dweud mae'r Mae'r noson, mae'r croesawiad, mae'r rygbi ar hyn o bryd yn rhywbeth sydd yn gadael nhw i feddwl, yeah, we'll do this again. Mae'n rhad, mae fe'n gêm i weld a just braf cael rhywbeth falle positif ar hyn o bryd, er bod e'n bach yn rhyfedd ar un pryd. Dyn ni, dyn ni angen hwnna yn rygbi Cymru. Ar hyn o bryd, ie, yeah, mae'n rhyfedd nag yw e bod, bod gennym ni rhywbeth, ond cyn i ni ddod bellach, mae rhaid ni edrych bant o Rodney Parade. Mae wedi bod sbel ers i hwnna ddigwydd, so gawn ni weld beth yw'r hurdle nesaf 'da ni, ond ie, yeah, mae, ma fe'n braf i glywed bach o synwyr yn dod o beth sy'n mynd ymlaen draw lawr yn Rodney Parade, a dwi'n just falch i weld y chwaraewyr yn edrych yn hapus, sydd yn rhywbeth dyn ni'n cymryd falle dylswn ni bod yn falch o. Ei, diolch. Fel ni wedi sôn yn barod, ar goll yn yr wythnos diwethaf roedd cyhoeddiad carfan gan Steve Tandy. Beth oedd y meddyliau chdi, boys, am y dewis, dewis bobl mae wedi dewis? Wel, na i neidio mewn, os, sorry Dal, just, fel, just bwrw ymlaen, ond bach yn siomedig gyda beth sydd wedi digwydd yn y mis diwetha, just y ffaith bod Ben Carter, falch bod e wedi cael y sylw dylse fe cael, mae fe'n un o fe pedwar ail reng llawn amser, so dwi'n dwi falch bod e mewn. Wainwright, byth yn cymryd yn gyniataol bod e mewn yn nawr, ond just, mae'n amlwg bod patrymau 'da Tandy yn ei feddwl, mae'n gweld partneriaethau sydd o gwmpas y cae, a mae'n adeiladu kind of build by blocks bach. Yn, dyw e ddim falle just dewis y tîm sydd yn chwarae fel unigolion yn gorau, mae falle trio pigo partneriaethau a gweithio allan sut mae'r ddoi yma mynd i chwarae efo'i gilydd os ni'n cymryd nhw o'r Caerdydd a nhw o'r Ospreys. Ond just bach yn... Os ydych chi'n edrych ar canlyniadau yn erbyn pwy sydd yn y garfan, mae bach yn rhyfedd. Un neu ddoi enw sydd wedi dod i fewn o tu allan i Gymru. Diddorol, gawn ni weld sut maen nhw'n glanio. Ond ar y cyfan, be arall allai fe wneud, really? Sdim lot o dyfnder gyda ni yng Nghymru, a mae wedi wneud dewisiadau byswn ni'n disgwyl, ond just fel cefnogwr y Dreigiau, o'n i'n meddwl falle yn y mis diwetha, mae'r chwaraewyr wedi wneud mwy i haeddu sylw. A 'na ni. Be amdano chi, Daf? O'n i'n siomedig gyda cwpl o... O'n i... Y peth yw, ble ni ar hyn o bryd yng Nghymru, fi credu mae angen ty bach o grunt up front. Falle bod yna bach yn negyddol, ond fi'n credu gyda 2 flynedd tan yr Cwpan y Byd, fi dal yn meddwl bod yna le i rai o'r chwaraewyr. A mae yna cwpl o enwau fyna, byddwn ni'n meddwl, so'n so hollol convinced gyda nhw. Ond o'n i'n meddwl falle oedd e'n cyfle i weld Reffell nôl. Falle Jake Ball sy'n rhoi'r elfen o galedrwydd, Moriarty. Ond ydyn ni'n edrych falle Ball a Moriarty, ydyn nhw yn rhy bell i ffwrdd o'i peak nhw a'i gorau nhw? So, so'n gwybod. Reffell, mae'n anodd yn yr reng ôl, ond o'n i'n... Fi'n hoff iawn o Reffell, fi'n licio ei ffordd mae'n ware, mae'n abrasive iawn, mae'n arweinydd iawn, grêt. Ond falle bod e ddim yr un steil mae Tandy eisiau chwarae. So mae wedi mynd, mae wedi mynd am cwpl o enwau arall yn y reng ôl. Fi'n falch i weld Ryan Elias nôl. Un sydd yn gryf iawn yn sgrymio. Pivac wastad yn dweud taw fe oedd y sgrymiwr gore yn y carfan fel bachwr. A bydde Gareth yn gwybod yn tipyn bach mwy yn amlwg o ran dynamics y reng flaen. Dark Arts. Y Dark Arts, ie, yeah, ond mae i bwer i, so, yn ôl be ni'n deall, mae'n gweithio'n dda iawn gyda'i loosehead, a bod e'n anodd, mae tightheads y gwrthwynebwyr yn ffindo fe'n anodd iawn i geisio mynd o'i dan o fe, a mae fe, yn enwedig ar bêl y gwrthwynebwyr, yn bwerus iawn, lot fwy bwerus na Dewi Lake, ond fi'n credu dyna, ni wedi gweld eisiau yr elfen yna, mae cario fe'n dda iawn. Fi'n gwybod bod ei line-out e wedi bod yn y gorffennol wedi bod yn broblem, ond pwy a ŵyr, mae hwnna'n neud â lot o bethau arall fi'n credu, nid jyst y taflwr. Ond um, chymod, fi'n credu mae'n ma, ma, ma neis i weld fe yn ôl. O ran y, ce, yr, yr olwyr, um, chymod, fi'n gobeithio gaiff Louis Hennessy cap. Um, mae e'n bachgen sydd gyda llawer o, o, o um, uh, um, addewid fel petai. Falch i weld bod um, Joe Hawkins mewn fel um, inside centre. Ie, yeah, bendant. Fi'n credu bydd hwnna'n yeah. Mae hwnna'n mynd i fod yn, yn, yn bwysig iawn. A fel Owen, o'n i'n siomedig uh, i byd o weld um, Rio Dyer. Um, nice i weld Owen Watkin nôl. Fi'n gwybod bod Owen Watkin ddim yn cynnig cymaint gyda'r bel ag oedd o pan oedd yn ifanc. Lot o anafiadau wedi effeithio hwnna. Dyw e ddim rhywun sydd quite mor exciting â bobl eraill, ond yr effaith mae fe wedi gael ar amddiffyn yr Ospreys yn enwedig yn erbyn y Scarlets, falle dim cymaint yn erbyn Caerdydd achos oedd, oedd Caerdydd fi'n credu yn y sianel tu fas yn, yn llawer fwy potent na, na, na'r Scarlets a yn rhoi lot mwy o broblemau i ni. Ond um, mae Watkin yn dda iawn yn amddiffynnol a mae fe'n gallu gwirio pobl o'i gwmpas e. Mae'n cysylltu gyda'r outside backs, mae'n dda iawn yn, yn, yn tynnu pobl o gwmpas y cae a ni'n siŵr bod y gwagleoedd yr gwrthwynebwyr yn cael eu cael lawr yn dda iawn. So, neis i weld fe yn ôl, um, ond um, Bach yn siomedig falle bod cwpl o, o ffefrynnau i'r y gorffennol fel Moriarty a Jake Ball a Reffel ddim, ddim yn y pac. Andrew? Fi'n... Oh, so, sorry. Sorry, sorry. A ni dod nôl i'r uh, naw o'r, o'r Scarlets, so ni'n dod a'i gorffen efo chdi, please, Gareth. Ie, yeah, na just um, bod yn gyflym. Ie, yeah, fi, fi'n meddwl mae'n positif i weld fel Thomas Francis fyna o safbwynt profiad. Mae'n wedig blynyddoedd diwetha, na di bod diffyg profiad jyst yn y garfan a gallu gweld pryd mae, pryd mae Cymru, pryd mae chwaraewyr bron yn, um, os, os nhw'n colli pen, jyst ddim wir dod nôl o hwnna. Um, a fi'n meddwl, jyst, hyd yn oed os maen nhw ddim yn chwarae, jyst cael rhywun gyda bach o brofiad fyna yn rhywbeth positif. Yy, mae'n... Fi'n pryderu bach o safbwynt bod um, dim ond fel un prop pen rhydd o Gym uh, sy'n chwarae yn Gymru, um, un awreng sy'n chwarae yng Nghymru, felly wythnos cyntaf o ymarfer bydd just chwaraewyr sy'n chwarae tramor ddim ar gael, felly chi jyst yn cwestiynu beth sy'n mynd i ddigwydd fyna, yn enwedig o safbwynt y scrum, os ti'n colli chwaraewyr fel 'na, does ddim, does ddim ffordd o paratoi ar gyfer scrum yr wythnos 'na. Ond ie, yym, o'n i, ie, o'n i'n disgwyl Rio Dyer i fod yna. Yym, nes i, obviously fel fan Caerdydd, nes i gwylio Gabriel Hamer-Webb lot um, tymor diwetha. Mae'n chwaraewr dda. Sa'n siŵr os mae'n falle chwaraewr rhyngwladol, yn enwedig mae, mae ddim wedi chwarae lot um, i Leicester yn ddiweddar, a y peth sy'n dda iddo fe yw mae'n dda yn yr awyr, ond fi'n meddwl mae Rio Dyer yn hefyd, so sa'n hollol siŵr pam Um, sa'n siŵr os falle oedd Hamer Webb mewn regardless i um, be oedd yn digwydd gyda Rio Dyer, ond ie, yeah, bach yn confused gyda hwnna. Ond ie, yeah, ar y cyfan, dal yn disgwyl taw, bydd ddim lot o um, canlyniadau positif yn y chwe gwlad. A sori, sori Gareth, atoch chi. Na, na, dim o gwbl. Na, ma, i bod onest, pawb wedi gweud lot o chwaraewyr ni moyn sôn am. Falch iawn am Thomas Francis. Ti'n pan dath e ar y, ar y, ar y sîn gyda, fi gyda amser, um, Gatland, y fe. Oedd e'n wario i Exeter fi credu ar y pryd, a mae'n mae, mae golffin, a mae techneg e, oedd e'n just rhoi sefydlog. Oedd na, fi wedi siarad i Daf am hwn yn sawl gwaith yn gwaith, um, ch'mod, gyda ni, oedd 'da ni Samson Lee am, am spel a gath e lot o anafiadau, gath e'r cyfnod dda yn yr Ysgales pan nillon ni'r gyngrair. Oedd Samson Lee yn, yn ch'mod, yn, yn anifail fel, fel tighthead. Um, pan collon ni fe, neu pan oedd e'n dechrau um, cael anafiadau, oedd Thomas Francis mewn, oedd gyda ni, ch'mod, o'n i'n darllen rhywbeth heddiw, ni ffili credu bod e wedi bod gyda ni ers 2017 dwi'n credu dath e ar, ar y sîn neu beth fel neu hyn o cyn i, na, felly cyn i am y Cwpan y Byd. Um, so falch i weld enw, mae eisiau bach o sefydlogrwydd a, prof, a profiad fyna. Uh, fi credu mae Archie Griffin yn rhywun sy'n mynd i fod yn dda, y mwy mae'n ware i ni. Mm. A eto, sgyrsiau fi wedi gael gyda cefnogwyr uh, yn yr uh, hydref. Oedd Archie, Fi'n siŵr beth yw'r stats, ond mae Archie Griffin, oedd e'n teimlo fel, oedd e ar y fainc lot i Bath, a wedyn oedd e'n dod mewn i dechrau am Gymru achos sdim dyn ni'r uh, chwbod, y, y dymder yna yn, yn y reng flan. Um, fel mae David wedi gweud, Ryan Elias, ie, yeah, mae'n gret, mae'n cario'n dda, mae'n mae, mae sgrymio fe'n really dda, mae'n boi cryf ofnadw. Um, a ie, yeah, mae wedi dod lan lot o bwysau yn y blynyddoedd diwetha, a mae daflu fe, ond uh, weles i wrthnos diwetha, mae'r mae cystadleuaeth rhwng fe a um, Van der Merwe uh, yn y reng blaen y Scarlets wedi wir, um, wedi bod yn dda. Um, dim yn fi'n gwybod lot am y reng, chymod, am y backs o gwybod yr olwyr. Um, T'bod, rhywun fel Costello, dod nôl anaf a mynd straight mewn i'r garfan bron, wedi wario un gêm i ni. Um, ni'n gwybod beth mae fe'n gallu cynnig. Mae fe'n ma fe out and out 10, nag yw e. Um, fi'n siŵr, t'bod, os, os na rhyw anaf ni'n gwybod amdano Callum Sheedy, t'bod, fi'n meddwl bod e'n anghywir, Jared Evans, fi'n credu yw'r yw deg arall gyda Dan Edwards, y fe. Um, rhywun fel Ellis Mee, Eto, chwaraewr uh, sy'n gallu gwneud pethau, mae'n ma, ma cyffroes, ond eto dros rhywun fel Rio Dyer, uh, Hema Webb yn dod mewn hefyd yn lle Dyer, fel chi wedi gweud, oedd hwnna'n syni fi braidd. Um, a ie, yeah, bydden ni wedi joio gweld Jake Ball nôl mewn, fi'n credu mewn ware. Ma, ma, fi, yn, mae ffitrwydd e wedi gwella lot, fi'n gwybod mae'n neud oedd e'n neud lot uh, ar ei treino ac yn y blaen pan oedd e mas yn Australia. Um, fi'n credu mae fe wedi dod o rhywbeth ychwanegol i pac y Scarlets leni, tu ôl y reng blaen sydd wedi stryglo. Um, a ie, yeah, Daf, ti wedi gweud yn barod, Moriarty, fi'n credu mae fe'n dod eto profiad, a mae fe'n, ti'n bod, mae'n mae'n chwaraewr uh, cas, ti'n bod, dyw e ddim, ti'n bod, pan mae'n taclo chi, mae'n neud siŵr mae'n taclo chi, ti'n bod, mae, um, mae highlight reel e o flynedd nôl, um, fi'n credu mae fe dal gyda rhywbeth er ni mewn cycle nesaf, fi ddim credu mynd ni mewn lle fel gwlad ar hyn o bryd i, i, i canolbwyntio falle ar, mae eisiau canolbwyntio ar bois ifanc dod trwyddo, ond mae eisiau ni meddwl beth sydd gyda ni hefyd, achos dim da ni dymder ym mhob safle. Um, fi credu bydde Moriarty yn dod o rhywbeth ychwanegol i'r garfan. A mae'n hen ben nawr fe, a mae wedi bod mas yn Ffrainc, mae wedi dysgu lot mas yn Ffrainc. Fi credu mae pob chwaraewr fel Foxy, fel Stephen Jones, fel Moriarty, maen nhw'n dod nôl o Ffrainc gyda rhywbeth ychwanegol i roi i'r garfan. Maen nhw wedi dysgu lot, maen nhw wedi ware erbyn boys enfawr mas fyna, packs enfawr, so ie, yeah, um, diddorol, ond pwy a ŵyr beth bydd digwydd ar y ca, achos sneb yn siarad am hwnna nawr, se. Byddwn ni wedi mynd, byddwn ni, os ydych chi'n edrych ar gêm cyntaf yn erbyn Twickenham, yn Twickenham, byddwn ni wedi llenwi'r pac na gyda horrible, belligerent individuals, a byddwn ni wedi rhoi Jake Ball mewn, Reffel, yeah. Moriarty mewn, yeah, yeah. Um, yn y pac na, ti'n mo, ti'n rhoi Toms Francis, Dewi Lake, Elias ar y bench, Nicky Smith i ddechrau. Suddenly, mae ydych chi pac na sydd yn edrych fel bod nhw'n they mean business. Mm -hmm. A fi ddim yn... Fi ddim yn... Ie, yeah, maen nhw wedi bod yna, maen nhw wedi neud e. Ti'n mo, Jake Ball i curo Lloegr, Thomas Francis fi credu di ware yn y 2015 game pan wnaethon ni curo nhw'n Twickenham. Yeah. So, chymod, fi'n credu bod y boys yna yn Ch'mod, fi'n credu weithiau mae angen profiad, weithiau... Ch'mod, ni wedi colli shwd gymaint o chwaraewyr talentog yn y blynyddoedd diwethaf, hyd yn oed pobl fel Navidi. Ni wedi anghofio am bois fel fe. Mm. Oedd yn step o lan i ware i Gymru pan oedd injury crisis, mm. ac yn edrych yn, yn gyfforddus iawn yn erbyn Zeland Newydd ac Australia. Mm. Ble mae'r boys yn wedi mynd, ch'mod? A mae'r genedlaeth nesaf ni nawr, dyn ni ddim gyda 22-year-olds, 23-year-olds sy'n gallu sefyll lan yn erbyn Tier 1 nations. Mm. Felly fi'n credu am y cyfnod nesaf, byddwn ni'n teimlo, y cylch bach nesaf tan y World Cup, byddwn ni'n mynd am boys sydd yn brofiadol, o leiaf am y, y blwyddyn nesaf, a wedyn tyfu mewn rai o'r boys ifanc. A fi'n gwybod mae'n rhaid rhoi 20 cap, 30 cap i rai o'r boys hyn, ond ti'n dim ond nawr, mae, mae Josh Adams yn dweud bod chwaraewyr hyn ddim wedi, ddim wedi ennill gêm dros Cymru nes bod nhw wedi curo Japan, mm. um, sydd yn, yn, yn wirion. Mm. Ond um, byddwn ni wedi mynd am cwpl o boys, cwpl o tough guys, chymod, rhoi David Jenkins yn y pack there. Suddenly, chi'n gweld boys sydd just ddim eisiau rolio drosodd, you know. Mm. Um, ond, ti'n mo, pwy ŵyr. Oce, cyn, cyn i uh, gorffen, uh, os ti wedi mwynhau uh, y podlediad, uh, subscribio neu rannu efo ffrindiau neu teulu. Fel nhw'n deud yn Saesneg, misery likes company, so there's plenty o digon o'r misery heno. Ond mae'r ma game, gennym ni geimiau eto dros y penwythnos. A ni dechrau nos Wener yn, yn Pen-y-bont. Gweilch Ade yn, yn erbyn Lions o De Affrica. Gêm anodd iawn oherwydd beth sydd wedi digwydd yn, yn yr wythnos, Dafydd? Ie, yeah, fi credu bydd e'n noson eitha emosiynol i fod yn hollol onest. Mae'r ma OSC wedi gofyn i bobl i, i codi torch ar 11 munud yn y stadiwm. Um, fi'n credu bydd e'n... Chymod, mae'n mynd i fod yn... Um, fe, pwy bynnag sydd yna, maen nhw'n mynd i bloeddio ac yn mynd i gweiddi yn uchel iawn, achos bydd, uh, mae rygbi gallu bod yn uh, um, profiad emosiynol iawn, a mi ddylse fe. Dyna pam 'y ni'n wahanol na na campau a chwaraeon arall, a fi'n siwr bydd nos Wener yn noson emosiynol iawn. Uh, fi'n gobeithio bydd uh, torf um, yna, a gobeithio bod y Lions yn mynd i dyfaru dod uh, o'i flaenau ni, a ni'n mynd i, chymod, rhoi bach o punishment iddyn nhw a cymryd y rwystredigaeth yn erbyn Tierney a Collier Keyword a Reddin a pwy bynnag arall, Y11 mas ar y gwrthwynebwyr druan sydd yn dod o'r Transvaal. Ond um, dyna'r unig peth gallen ni ddweud. A fi'n siwr bydd, bydd arweiniaeth pobl fel Dewi Lake um, yn, yn, uh, a Owen Watkin yn, yn uh, meddwl lot i'r boys. Oce. Symuded uh, uh, drosodd wedyn i Iwerddon a dreigiau mynd lawr i Cork. Uh, a tîm cryf maen nhw wedi cael dewis fel, uh, fel rhai bach o sioc i pobl sy'n cefnogi'r dreigiau pan yn mynd i ffwrdd o'r uh, Rodney Parade. Be dyn ni gallu gweld uh, digwydd? Wel, am wn i, t'mo', fel dwedais i, o'n i'n chwilio cyn hwn. Tro diwetha oedd Dreigiau 'di curo Munster law, draw yn Iwerddon, 2004. So dechreuais i prifysgol pryd 'ny. So amser, yn teimlo amser maith yn ôl. Dyn ni ddim 'di ennill i ffwrdd am sbel, ond fel ddwedais di, ma'r garfan maen nhw 'di pigo yn lle bod nhw'n mynd draw at Benetton fel wnaethon nhw a wedyn coll, gadael 70 pwynt i fewn, mae'n ma, ma amlwg, mae TAT yn meddwl, reit, mae momentum 'da ni, cer amdani. Mae ni wedi dod allan yn gefnogol iawn o, am, fel ni wedi sôn, Rio Dea, a dwi'n meddwl mae cwpl o chwaraewyr ychwanegol yn y garfan falle yn teimlo, wel, pam nag i ni wedi cael hyd yn oed ystyriaeth fel rhan o'r training squad, enwedig fel oedd Andrew yn dweud gynne, shwd gymaint o chwaraewyr Lloegr ddim hyd yn oed yn rhan o'r um, squad cyn y gêm Lloegr, a ddylse ni wedi cael mwy o galwadau i fewn, jyst i, i dangos bach o grit a bach o spirit, ond co, be, be allwn ni ddweud? Dwi'n meddwl byd nhw'n cadw fe'n agos yn y hanner cynta, na'r gobaith. Dwi'n meddwl nawn nhw chwarae'n gryf trwy'r ganol. Mae'r pac, byd nhw'n trio mynd mwy na lai, fe byswn ni'n meddwl, yn teimlo'n hyderus mynd am arm wrestle up front. Driving maul, ni wedi ennill sawl pwynt cais a hefyd pwynt ceisiau penalty tries na. So, byswn ni'n hyderus fyna, ond falle, os nag yw Munster mynd i fod mor ddi-ddisgyblaeth a timoedd sydd wedi dod i Rodney Parade, falle bydd cryfder nhw, maen nhw wedi enwi tîm cryf i hunan, a byswn ni'n meddwl erbyn y diwedd y gêm, gallen nhw dechrau tynnu i ffwrdd. Gobeith falle'n agos, ond falle'n gwirionedd, falle hwn mynd i fod yn gêm tipyn bach rhy gynnar i ni fel garfan a sgwad sydd yn, yn dechrau aeddfedu gyda'i gilydd. Oce, okay, diolch yn fawr iawn. A wedyn Scarlets yn ôl y Llanelli yn erbyn Ulster? Ie, yeah, mae'n mae mae bwysig bod ni'n ni, ni baco lan be ni wedi gwneud yn Ewrop, yn amlwg ni mas o Ewrop nawr, ond yr, yr perfformiadau a'r ceisiau ni wedi sgorio, y fath o ceisiau, y, y fath o rygbi mae'r ma cefnogwyr eisiau gweld, wedi ymhlith yr olwyr, um, bod ni'n baco lan nawr gyda rhyw fath o, twod, ni angen canlyniad adre, um, mae fe'n, mae Ulster yn gryf, gyd trydydd yn y lig, um, mae dyn nhw, fe Werner Cock, yr, yr, yr asgellwr o, o, o Dde Affrica, mae'n ei cadw fe'n dawel, mae Clusky hefyd. Dyma nhw cwpl o sêr, Baloucoune fyd, ti'n ma nhw, mae dyn nhw cwpl o bois fyna sy'n sy cnoco ar y drws am Iwerddon, sy'n falle anlwcus, debyg falle i rai o bois y Dreigiau, anlwcus ddim i fod yn y garfan falle achos enwau mowr, Leinster ac yn y blaen. Um, mae'n mynd i fod yn anodd, ond eto, ni wedi ni di bod mas i Bordeaux, ni wedi bod i Flanclanes Gardens yn diweddar, ni wedi gwthio Bristol reit tan y diwedd a dylen ni wedi ennill gêm na. Y gobaith yw bod 'da ni hyder o'r perfformiadau yna i mynd nôl i'r gynghrair URC a gweud reit, ni lli mynd erbyn... Mae ma tîm cynta ni yn, yn gallu mynd, ch'mod, toe to toe fel petai am, am, am 60 munud, fi credu yn effeithiol iawn. Um, ond fel mae, fel mae Daf wedi gweud yn barod, does dim falle'r y dymder o fainc sydd gyda Leinster a, a tîmoedd mowr yma a'r tîmoedd mowr Ffrainc. Um, maen nhw'n gael nhw finishers nawr y fe, neu, a fi'n gwybod De Africa gyda'r bomb squad, mae'r ma pack sydd o mlaen just i, i lladd tîmau off yn y 10 munud cwarter awr ola yna. A dyna beth sydd ddim gyda ni yng Nghymru. So, ond, um, T'mod, mae hyder 'na, mae lot o bois wedi cael ei enwi yn, yn garfan Cymru. Defnyddio hwn nawr i, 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 i brofi beth ni'n gallu wneud. A gen i weld, t'mod, ni'n adre, neu ni wastad bac o'i hyn adre. Gobeithio bydd tipyn o dorf yna, mae'n prawn di Sadwrn, so mae'n amser dda am lot o teuluoedd. Mae, mae sôn bod lot o pethau'n mynd mlaen o gwmpas y stadiwm. So gobeithio bydd torf, torf fawr yna, ie. Yeah. Oce, okay, diolch yn fawr iawn. Ac i gorffen y penwythnos, Caerdydd yn croesawu Benetton i Parc yr Arfe. Andrew? Ie, yeah, um, mae'n mynd i fod yn gêm diddorol. Um, o safbwynt oedd sut oedd Caerdydd yn chwarae yn bloc un, oedd ni'n chwarae um, yn dda a ni bron, so ni wedi gweld um, sut o'n ni, ni ymosod yn dda um, yn bloc un a So o'n i 'di gweld yr un peth yn enwedig dros Nadolig, oedd pethau 'di gweithio. Yym, fi'n meddwl y gêm erbyn Racing, oedd pawb yn hapus, ond ail dîm Racing oedden nhw, felly so so fe'n esiampl dda i roi. Yym, felly ni ni'n mynd i siŵr o fod weld pa fath o dîm yw tîm Caerdydd nawr, yym, a os ni'n gallu wneud ymdrech i fod yn y top 8, ond ma' Benetton yn tîm gryf, Mae 'da lot o chwaraewyr rhyngwladol yr Eidal yn hefyd fel um, chwaraewyr fel Fekitoa, so mae'n mynd i bod yn um, prawf anodd, anwedig bydd rhaid dangos rhywbeth gan, gan fod ni'n chwarae Benetton yn Ewrop yn Ebrill. Um, mm. So, gobeithio, um, sa, sa'n siŵr be, be, sut fath o canlyniad ni'n mynd i gael, ond um, i ddweud y gwir, gyda Parc yr Arddau sydd wedi chwarae tymor yma, bydd angen rhoi um, dangos rhywbeth i'r torf. Enwedig ar ôl fel newyddion wythnosau yma, yn siŵr o fod bydd torf enfawr, gobeithio, a gallu dangos sut ni'n chwarae'n bloc un, ie. Yeah. Just gobeithio yn gêm dda. A ie, yeah, sefydlu um, top pedwar, lle fi'n meddwl ni'n pedwerydd ar hyn o bryd. Ceisio sefydlu yna. Diolch fawr iawn. A dyna fo. Um, ti just gobeithio ar un noson gallwn ni just siarad am rygbi, ond don't, hold, don't hold your breath on that one, yeah? Ond just, ga i just deud diolch yn fawr iawn i pawb. Gobeithio mae pawb wedi mwynhau a pawb sy'n gwrando, diolch yn fawr eto. A gan ni dod nôl nos, wel, dyn ni recordio ar nos Iau, ond dod nôl wythnos nesaf. A diolch yn fawr eto i pawb. Nos da. Nos da. Diolch yn fawr, nos da boys. Diolch. Nos da.